Memang batua. Sacaro materi hukum, hanyolah urang nan baduo nan punyo ikatan batin dalam lembaga parkawinan. Tapi ingeklah, bahwa satu unit rumah tanggo adolah bagian dari masyarakat. Masyarakat nan manganduang tatanan norma untuak dipatuah ditaati. Nan nikah anak daro jo marapulai, nan kawin kaduo kaum masiang-masiang. Dek sabab karano itu, nak, sabagai saurang istri, sabagai minantu andam urang, awak mamikua baban moral dalam mambina jo mamupuak caro barukun di pabisan. Pandai-pandai batanam budi, nak, elok-elok manjalin baso, tahu maagak maagiahkan. Jo pambayaan jan batandiang, jo ipa-ipa usah ceke, talabiah mintuo awak sandiri. Kok suami mambela rang gaeknyo, mauruih dunsanak kamanakan ataupun urusan di kaumnyo, usah mambudek jo maupek angeklah tadah dari cangkia. Jangan, nak.